Wari asi hautringaygi mangoinana mayamgi mafamda ayibagi maikaidagi karigumba kharadang thamjage. Madudi wari asi hingliba natraga laikhidraba kana amataga mari lainajade. Manaba matang yauraklabasu madu ko incidents oigani. Ayibagi apikpa wakhalna mayamgi ngahak awa pathanaba oina babna sagatjaduna khut thajakiba oibana asoiba aranba kaya yaurabasu nungsijaraba listenersingna pukjal chawna ngakpinaba haijari. Hawjik mayamgidamak wari leijare. Nong marak aduda ili mahaki bag aduna makok adu khanjinduna kanna waiting set leiriba adomda senchilai. As loina chole kamai tawni side. Asi haiduna ili mahaki scarf aduna masam adudai thoi. Matang chade nong ni kaina. Ili magi bag tagi phone adu lauthokduna mapada call tawi. Adubu call adu network phanglamde. As aidi kamai tawne. Asi hairaga mahaki mobile aduda pung kaya tarabana haini yengi. Pung side manga. Asi haiduna nakanda phamthai. Tanja aduda Leo magi car adu ilina leiriba maikairomda thaujilai. Leona Ilie dai babung lawba laktraba ai thilamagedana nong sisu pak na hangadaba mande. Ilina laktri. Yaye adu daliyo ayum phawbada drop tawramo. Okay. Ili Leo gi gari da kakhalai. Helena bye tu noi sai se nupa amagi gari da dong khatri tu yai khombana moi pabu ngoiramni. Helena kai daino moi mapabu asigumba car mustu thawbra moi mapagi du na blue asidi reni kaino ni pa Brainy na amuk hairi. Soidre hayeng haidok pala ani yai khombana taning diba nuy ni sidi bako ba phaboy na tawradana. Yai khomba machin na haijarabasu thamoy nung dadi kanano haina maso chingnaribani. Brainy na ba phaboy na tida sum haibi bewani. Helena yari lao nong shisu bathakre khara hanglei ngai shida chalhorasi. Asumna ahum madu ngangna mayum lomda gari du thaurai. Elena adudi dalio ai mukle horage. Leona hoi chong. Ili mayum lomda changlai. Leona ili phat yeng lai aduga hairi. Dalio kaidaurage. Kashu daude cholage. Asi hairam laga Leo gari du thauduna chatkre. Ili su mayumda changlai. Numidangi matamni Leo ili da call tawrai. Ili call adu phat okhali. Hello? Leona hello. Chok charaba? Chare. Dalio di charaba? Chare isu. Ilina ado kai leirage Dalio na call tawrapaba. Leo kari khumgadabana haibada masadu gyan tazadre lalat tawna hairi. Sum tawrapani yadraba. Yaye adubudi. Leo ga iliga wari sanaringai yai khomba waiting changlai. Yai khombana koino kanaga wari sanari chano. Asi hairaga call adu amukai. Ilina Dalio adu ai thamage. Tumninglaba. Hoi tumjaro. Good night. Ili pantha bataude. Night. Ili call adu hek thamkhibaga yai khombada call amuk bek tawrai. Elena hello. Yai khombana kanaga wari sanarino. Ibung amasum call tawramba aduga sum sanarambani. Ado nanga psychologist khibada kanana lawbalake. Ibung amana hauji call tawramba ibung da mana lawbalai. Nangi se sengdi senge ko.
Ibungni hairaga side hero ama oi leiramdanabako. Yareba nang suba mi ibungni lana khano. Ado pharisi kaidoramino nangba chakti charaba. Chari dayai di. Aisu sari. Ado kai mathel jarage. Ironba amaga kangho amaga. Yai khombana. Ado haying di Sunday ni. Ado na kaida sa saino. Sendra do ina chatlusi. Yabra. Yade. Wathi di. Pung hairo. Yai khombana. Pung di nang hairo. Aidi anytime yade yai. Nangi wani. Ilina. Adudi pung ama dai dalao. Okay baby. Ado ai thamage dumningi. Ilina. Good night. Yai khomba so hairi. Good night. Asumna call adu thamna khrabatung yai khomba su tum thakre. Dalio nang aibudi thamoi sengna nuksibra. Nuksi ai nangbu thamoi sengna nuksi. Punchigi nangbu thadokloi. Aigi inakta adum lengdana thamdoini. Asi hairaga Leo iligi marai baktuda chupi. Ibungo, nang bahagatlo ne. Noi pabung na gari se, amta yeng lula o nang asay dagi kauri ba se tada bro. Tabro nang bu ibungo. Leo tanjado da mikap hatok lai, aduga hairi. Ima, mina romance horom dai sida romance kapung chayek chayale. Ima nang shiri bako. Hai kai hai dog luraga Leo. Haujiktada mamagi mamangda ikairi mem chana. Ahima, kari angang no ni sibo. Yari mahana thomo, ay shu tholak lagi. Hoi, lao, tapa na ngai dana lay haurabani. Asi hairam laga mem cha su thokre. Haujikido mang oiram laba. Chakre dako. Asing bo oiram mudana. Ahidi boko. Chakre dako. Asi haiduna mon aduda makut aduna popop thazinjay. Mathangi numitni haina kibagi matung ina iligoi bechana ba haiduna kanna keri. Tanja aduda yai khombagi kolaklami. Ili lakli ba koladu phat okhatli. Hello? Yai khombana loidrubo. Noi nupi gi hauna bi adu mo leibi do tawrana. Sasthoklo. Ilina Lori thoklak lage. Yai khombana thame thoklo. Yai khomba kola tu phatka I. Ililo shinba loiraduna makhada kumthari I. Ima, hoi ma. Santina. Kaidawragi be ma. Aida imanabiga thabamta chaloge. Koiro ima. Santina. Namanabiga nagano. Thajagane. Se manam nambiro thenge ba ima. Santi machanupi bu manam nambiraduna asumna hairi. Phasana chalugo bema. Hoi ma. Asi hairam laga ili shu thokre. Ngai haki matung sentra yauraduna ili na hairi. Dayai hidongu se. Yai khombana. Nangbu haigadrane. Kai wano ne lakta lao. Asi hairaga ilina mang thaduna chatpa hokre. Yai khombasu iligi tung inarai. Wah, kai ko phasanu siba. Asi hairaga ili thambal maya marak aduda thaujilakpa adudadi thambal singdo lam dana hei. Thambal do pairaga hairi. Si uraga isai masak ninglai. Yai khombana kai sai na haise. Ili thambal mayam du pairaga phuk haugalai aduga makhutu fandoklaga isai saklai. Ahangba malangda achikba umangda kanasu udaba kanasu tada mafamda lotu na leibara phumdu na thambara mapu na chanbagi aina nangbu phangbara. Asi hairaga ili kana nokthori yai khombana. Uhawawa isai ko basado. Asengira yai khombana.
Hoi hoi, asengini. Se, isai sakpada waramani. Asi hairaga, ngasai gari park to pamayadagi, singju leirakhibudu puthorai. Ilina, haudo male, thamna gayawe. Yaikhonbana, moisi mafamgi singju se, adum yabani, charu yari. Asumna hi adusu, gangphal yaurakli. Se, nakutopiro, amuk onthagidana, aikhonba mung amaroi. Aibo angang macha dauna. Ho yare, ado, tamna kumtharo. As, ado, photo de amta kapte kwa. Ho yare bema, lao, numichi uredana. Photo ka kona amuk laklaga kapase. Ilisu, numit ka tasilakpaduda, masukari su hairudre. Yaikhonbagi matung induna adum lakle. Ilina, adudi dayai, ay mukle haurage, phajana chalukwa. Yaikhonba su hairi. Hoi, nang hana chango. Aishu chatlake. Asi hairam laga, gari du start auduna, masu thaukre. Santina, Vema, nangi thabak se onthok na su kui kreda ko. Ima, miya da taurini, koi bachat babu kaino. Ima, noi di kai da koi bachat luriba. Nate, kai da chat lurino ba. Sendra da kap tharuri bani. Asi hairam laga, magi ka da praprap ka khalai. Santina, masi ngang si yenguni masi. Ilima ki ka he yaurupaga, phi ka hong da khai phamung aduda long na dai. Asi hairaga ili, magi bag ta ki mobile adu lauthokduna kanano mada call tawi. Ilina, hello, Tanik na, how, taye. Nang practical notebook to loira bo ikhat ba? Loira aibudi. Ada, nang di. As, kai de no da. Ngasi su koi ba chatluye. Kana haise. Dayai ga. Ibe manang amane. Koi balang ba hairadi. Yari be ma. Ada, ai thamage. Ai gi do nang kharasin biyo haigi dawbani. Hari. Onthok na nuksi na hairakre da ko. Practical sin basibu nungai ba thabak tawna. Ilina, as, nabuk phata tawno, ay am talle ba. Hoi, ay yenge. Ay gi ita nuksi bine. Ada, thamage ay, haying college ta thingnarase. Bye. Ilisu, bye. Asum na matam khara hawkre. Nongmagi numit ni. Iliwari ama asum paringay. Magi mobile adu ring laklami. Ili lakliba call adu okhali. Hello? Leona. Kaidaramino nang ba? Sumphami da Leodi. Aisu sumphami. Adu kainum haige. Hayo. Nang na koi bubiyo haibada. Ngasidi koi bachalu se haige dawani. Says asing brane. Ibung nangi siba. Nachandi thaza khidreda. Thajo asing bani. Ngasidi thajadraga ai noi thonganda lei thoglage yengulao aseng brane asi hairaga phuk haugatuna magi kagi thongnaudu hangtuna gate lomda yengi adubu uri leo magi car adugi mamangda leptuna leibadu Ilina adu dalio ngaihak ngairamo ayamta loisilakige kuiroi hoi ai thameko Ili call adu phatkak laga yaikhomada call amuk tawraklami adubu yaikhomana washroom da leibu mapa thokpana call adu paikhalakte Ilina horen oina hairage asi hairaga lushin bahawi Ilidi Leo bu magi mabung dawna khali magi wakhalda aduna mabung amana koiba sachi hairak pasida masu wakhalda kari sukhandana hoi haina hairibani Ili lushin baloira duna thoklai. Ima, tada jalo. Hoi ima. Tadre. Asi hairaga mage lomda thoklai. Leona. Chalasi yarabo dude. Ngai ko. Tanik to koi bacha ninge hairambane. Ado amta hangbikige. Asi hairaga ili tanik ta call dawi. Leo di ili ga khakta koi bacha ningbani. Adubu makari so hairudre. Tani
nang koi ba chatse hairam dai ne loisilo dalio doi khoi da lai mana koi ba pubi ge tanik na matang cha da ne me lai lang bi ai sang de hojik ti ngasa ai na haira u ya dro ai thabak ama chathui hayeng oina chatlasi ai khoi tha joi ka punna hoi adudi nang chu sa thok lu ro ai chu chatlo khi ki bye Leona kari hairei no mado thabak ama chathui hai aduna pharak tara ne haire oh ado kai da sa sai no Elena khangde aisu Leona glaga adudi adum dom aina thokpa dum chalake asumna makhoi koi biya ba koi raba tum Elena dalio hanna batawrasi pung sumanga ta silakle Leona hoi asi haiduna makhoi mayum lom da halai mate khara thoraba tum gari du sum thauringai lambi da matom te start mutki Leona kaino gari sina matom te start mut krisina asi haiduna kumtharaga yengi Elena dalio gari kai daurage Leona khangde isu ngai kho yengi ge Leo khangdi khangli bani mana khangjina da basari bani gari du atai jaga amata da yada banate gari thauloi ki bani masi thokna ba haiduna Leona gari du mafam khuding thauri bani Elena as adudi ka mai dau ne asi hairaga yai khomada call tawge haina magi mobile adu lauthori adubu mobile adudi mai yaudavagi off ta aduna lei Elena Leo da muk on chin duna hairi Dalio ki phone do amuk ta piro ai ki se off ta kre se asi haiduna Leo magi mobile adu lauthok tu na pi Leo ki mobile adu su mai ka amakha ngai duna leirami Iliyam thuna number sing du nam duna yai khomada call tawshili dayai tabro ai ne Ili ne yai khombana Ilia kai dawrage sina kana ki number no nangi phone dun off lairi duna kai gino nangna du maina off lairaga dada lai phang khang de ne off ta thuna hango ai ki phone da Iliwa do mapung phana haiba loi tringai phone du off ta vana hanki Leo asida buthok na bahai duna mana sile bathawang singni Elena as phone chi so mok off ta khrene Leo na tapna ada ai sidi imana ba malai ado phone do gada busu phone du offline na taraga leiri aduna sidi ilab labdri moi da hai fe chalaga kaido biya ge haibada khanaru rasi sida sum lei bana di oiraroi Elisu hoi aduna pharani Ili mama sado pakhat bana suloiri somdana machanupi du pung taruk tara phau halakta baduda mi painari siamna nang bana chanupi do kai da chatkane hairam ge haiba Santina khangde kari so hairam de moiba ai so ngasai do ngai hak dukan da thokluri halak pada leiram rishini phone chu off lei kam dawri tawri sidia somdasu pungde asum hauki taruka minute kol humdoi ta shilakle nang shida leiram ai imana bada kauthorake Remsan su Leona siliba plan khuding masu khangli bani Remsan ga Leo ga puna thoklai Remsan na khangda basa dun hairi noi ani ki se kaino Elena ai khoi ni ki se wa do haiba loi dringai Remsan na khangi da isu asi haiduna Remsan machanupi Silvi bu mapanda thoklo haina kauthori Silvi mapanda praprap chen thori kai haiga tama Remsan na machanupi da phat yinglaga inki tawni Silvi makha taramdana ilibu magi ka da pusilai Remsan na hojikti nang naningbada thungne ne ha Leona kaino as tumina ngango mi takini Remsan na tare manung yoromani ado lao ngasi de hawa chasi asi haiduna makhoini thongkalom da thoklakle mem tona ichabu nang daliyo ga khangna ba kayam kuirage Elena ima noina khali do onari aidi mem tona marak phathat laga
Ima sunoi ki matam se khalak ponte ne he mahausa ni nang daliyo se onthok na phakraba mi gi mateng na pangba thongna phariba pangba su kai da hairu rani tanja tuda liyo su changlai memton liyo changlak pa ubada machanupi da onchin tu na hairi bema lao ima ga chak thonglurasi Silbi su hoi hai tu na thokre makhoi loi na thokraba tung ili liyo da onchin tu na hairi kaino da liyo tawriba miyam sibo ai asi hai tu na ili kaplai liyo na ile nanga da mai kap kanu si laiba kini khalo ai su kai hai ga da bano gyan ta tre ili wa makha tari daliyo ai ki su khangna ba lei jaiye Leona adoi hoji ke do haibara hoji punang amu kyum ta thiluradi ima baba hoina khoibu kaina haina khan kine ili pen dana kapjari as to o haibani nangbo se asi hairaga ili gi mapi du taithoke tawi adobi ili na haina dabagi mawongda khara khaji khandoi Leo ili gi mawong du da maso haifang khangda phuk haugatuna mapan da thoklai Silbi ili na leihauba ka adu da changlai ili na kaptuna leiramba du da hairi kaidawragi iche kapade se to o ili Silbi da onchen du na hairi abema na pigi mapok se asumna tawna bro samla wana bro je to laibagi ni khandoklo hauki ba pumma kaw thoklo ili kapana tana upai leite Silbi na Iche, yari se do. Si, masisu accident na mane haine khalo. Si, yari ba, do oba. Ili kapcha banatana atopa pambai leite. Ado, lao iche. Imana jakthi yaurabani. Chana ba daurase lao. Ili na. Ai chaning tre apema. Nang cha thokluro. Tanja tu da memton chu sanglai. Memton na. Bema, lao. Imana jakhiram labani Silbina lao ije Ilina bema nang charu ai chaning tre memton da muk on chen duna hairi nine ai chaning tre nine hoi cha thok piruro memton na madu yadi phatte ko chaning drasune kitang oirasu charu lao memton na haiman badagi ili so hogatuna punna laktuna chak adu chaminari ahingi matamni ili tumba yada phamung aduda yaikhomma makhoi ani na haina kiba ngangna kiba mayam du ningsing duna thamoi adubu pena kapchari liyo sumangai tumba yada sofa aduda hiptha duna lei masibu tum khra chalo changlaga yeng luke su chanbi leirongani ne asi khanduna matumna bahaiduna themjili mathangi numitni maitai aikhoi gi chatnabi gi matung ina haidokpa chatluba singsu hanarakle memchana moiba kari kari hainaraklage Rolex na nupi macha do mamdringai da thinbiro hairi nupi mayum gi missing do onthok na leibak macha takre moina di luhongbase tapna pacha nupi madom dani aduna khara tapna homningi hai mangol di kathok laga thamla se hairi Farida matuna fari moiba asumna numichuta silakladuna ili thinna ba haiduna mayam du irang langnari Leona se bashilo yarni yadi se phateba bashilo ase haiduna lising manga satok tu napi ai chaluki ase haiduna Leoda khurumi phajana chaloko haying nang lakpa wa na ngairamdoini asumna ili sumayum yauraduna mayam du ngai hak wari watai tawrabatung hannana ba haiduna thoknarai memchana bema se imaushidine nakok phauchik tabo oyuko asi haiduna iligi makok tana thabi se imaugi kai kai no chaw asi haiduna listing ani puthorak lagapi ilina ma yarani
ꯗꯥꯅꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯅ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯅ ꯑꯃ ꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯂꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯚꯥꯏ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯀꯞꯂꯒ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯄꯦꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯂꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯏꯗꯣ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯚꯥꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯚꯥꯏ ꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯀꯞꯄꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯦꯂꯦꯟ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯅꯤꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕꯇꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯟꯅꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯗꯥꯌꯥꯏ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯂꯤꯅꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯏꯂꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯁꯣꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯂꯅꯤ ꯏꯂꯤꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯅꯪ ꯃꯥꯒ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯒꯦ ꯆꯩꯌꯨ ꯉꯥꯡꯒꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯩꯔꯤꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯛꯂꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯣꯟꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯋꯥꯖꯧ ꯆꯥꯛꯆꯧ ꯅꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇꯇ ꯆꯥꯛꯆꯧ ꯗꯥꯌꯥꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯛꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯎꯍꯟꯗ ꯂꯥꯠꯆꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯂꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯀꯛꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯂꯤꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯛꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗꯦ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯏꯍꯦ ꯌꯥꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯏ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ
Machana tumina hogatuna thokibadu ubada karisu haida machagi kaadagi thoklai. Haifet yeng thoklubada uri miyoi ama moigi gate hangdoi tauribadu yai ngai hakti yengduna lei. Gate hangdoi tauriba misak adu nupi na haibadi khangli. Adubo amamaga oiri mathaktagi yengtharakpanina misak adu kanano haibadi chapchana khangdri. Masu makhada sasat khonglei thuna kumtharai. Makha yaurukpaga uri nupiduna sumangda leplibadu yaisu nupidugi manakta changai. Manak naksilakpadadi uri nupidu atay kana sunati ilina haiba. Dayay yai khomba khomde mamai onthoki mapisu lepa leitana sintharai. Ilina Dayay nangai bulada lauriba. Aigonda dayay na lada ubibadu tauranu ba. Ayawai ya dayay. Ay khang pagamdiye. Ili, nangse, chelo rabini. Ngasi nang na ikaw yung dala isig kayin. Laikay mina khang radi pasadi. Lana law kini, yung dalo. Dayay, ay kasi so, nangke ili to oiriye. Kay kino, ay pasug yung lana ubirise. Ay wala tumay haydo. Ay khang pa yung waya dayay. Ay kasi so nang bunok siriye. Yai khomba na. Ili, yariba. Ay taba ngamdre. Dayay, nang ay sayam thajadrabara. Hoida, ay nata nuksisarubani. Ay nata thajarubani. Ay budi, kaishu leite. Sinatra. Kapna, mana purakliba thanga du lawthokduna nokphet tawna hairi. Ay masikibada. Kanana wabidorige wahanthok khangdaba minambagi taibak pade sikibani hena pai hinglubagi kadatre. Asi haiduna thangadu masa mathanda thinjinjage tawi adubu khonglei thuna yai chongsilaktuna ilibu khami. Kaino ili nangmu ngawrabra aishu nangbu nuksi nangadu mai dawno law ibani mafam amada sakrasi. Asi haiduna magi bike tu thodoraktuna yai amadi ili mafam amada laklami. Mathaktagi mama mapasu machagi mataudu yengi adubu machana harauna leibadu makhoisu penjaba haibadu oirabani khut thingjinge khandri. Hiainuna moi babo icha se mangau thibani karam thoklagaba aikhoigidi icha mathandani aidi khallu raga isa se Laita phang khangdre. Makhoisu jingrom da oina lai. Asumna thorakpana lambida yai amadi ilisu awaba khardi kokpagom mamon minoktam lai. Yai nok phetawna othoraktuna wa haige tawbaga khanghaude nakandagi truck amana safu kana thomlakpa. Flashback in. Yai mapi tarakhiba khanghaude. Ay kamagase yam nuksini. Ibani ki marisida isor mahakna thatat piriba se karigina. Mama mapokta aina karipa purubagina. Hadak mapogasida aina asukwa bachaina phangliba siba. Ay kasi sumabu kawa laite. Ibong na gyan tarakpada ichi haigadra. Mahakti kadayda layrambra. Khangde. Aina gyan tarakpada mahak di thiba phangkide. Mahak hinglibra sirabra haiba ai khangde. Aina mabu phanakana thiki. Adubu madi phangma kobu laikide. Oh, ibong gi wari se yamna su nuksi yamna su kapningba phawi. Nuksi ba haiba sigi wahanthok se magi maphamdagi khangkibani. Punchi sini hingliba bakai. Mahaktagi wakhadana yomlani. Ibunggi ahanba nuksibase mahangna oikibra. Mahangna iki ahanba nuksibani. Aroibasu oiki kanki. Adubu mahakti panthungpham yauda. Lama khangdagi monbikre. Ibung kahina khanjilunuda. Ibunggisu laibak phabi ama lakini. Mahakna ibunggi seba phangba oisano. Ichan, aidi nupi thiraroi. Mahak natana
ꯑꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯁ, ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ, ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯆꯪꯂꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯒꯥꯟꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ. Why dingi de? Why ta tem? Balu, lau di mai, jau ta tem de.